insoma, che va in serca de lavoro su in Veneto. Va, mete la fameja su un bed and breakfast, ga sie sete fioi, la moglie, e va in giro par varie fabriche, tuti: "No, no, semo a posto, no, no." A un certo punto vien fora na fabrica e sente: "Pasquale, Pasquale!" Fa: "Minchia, chi me conose qua? Pasquale! Gennari, che fai qua?" "Eh," ghe ga dito, "so qua, xe un ano che lavoro qua," ghe ga dito, e... "Ma come cazo parli?" ghe ga dito. "Eh," ghe ga dito, "qua se no te sa," ghe ga dito, "xe fadiga a catar lavoro. Pi che sente che te si gnanca da qua," ghe ga dito, "xe fadiga," ghe ga dito, "che te daga lavoro." "Minchia, come hai fato in un ano a imparare?" Ghe ga dito: "Un me amico me ga dà le pastiglie, se ciama Venetolen." "Ma funziona?" "Prova." E insoma, che compra ste pastiglie, va a casa e ghe dà a so mojer, fa: "Prova, Concettina." "Ma sei sicuro?" "Prova," ghe ga dito. Dà la pastiglia. "Ostia, xe vero," ghe ga dito. Magna la pastiglia, "Sacramento," ghe ga dito, "xe vero," ghe ga dito. Insoma, taca darghe la prima pastiglia al bocia, che altro bocia, l'ultimo bocia: "Io, papà, la pastiglia non la prendo. Tu la pastiglia che dopo vojo lavorare, te compro. Io, papà, la pastiglia no." Insoma, dopo un poco, el varda so mojer e fa: "Varda, teta, xe 10 minuti che so veneto, go za un taron che me rompe i coioni," ghe ga dito.